Tinini salo tamo number phainai abo norokno common number khe ang ri rwgwno. Norok nai tongdi ani video no chayasak puila simi. Tinini salo norok no ang common number rinai, norok bomo thwngnai hwnle norok omono thwngdi. Oroni hoite aswk jora o number bisingo jemon 28 thwngdi, tarpore 63 thwngdi, 57 thwngdi, tarpore 35, tarpore 29, 29, 97, tei 97 thwngdi, tarpore 28 tei 98. Hinkhe o je ang note khaimani obono tinini fix. Hinkhe house tei ending norok thwngna hwnkhe, house thwngna hwnkhe tinini salo Tini salo norok house thwngna hwnkhe 3 house tei 8 house thwngdi. 3 tei 8, ending hwnkhe 4, norok ending thwngna hwnkhe 4 tei 9. Abono norok tini bagwi fix. Success wngnai hinwi kha kao, tini video se kolok khailiya. Kisa ang busy wngma bagwi.